Бур ӝытэн! Студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Шаерын 468 коркаосы ву пыремын, уноез юртъёс, со 305 коркаос Эграын. Светлана Добрякова тодматоз каргуртын кылдэм туннэ югдурен. Туннэ быдэс Россиын «Георгиевская ленточка» акция кутскиз. Ижкарын вормонлэсь пуссэ басьтыны луиз укмыс интыосын. Ужрад ортчоз ёросъёсын но, йылпумъяськоз 9-тӥ куартолэзе. Эшшо одӥг огъя Россия ужрад, таиз лыдӟиськонниосын герӟаськемын. Туннэ кунамы «Библионочь» ортче. Ижкарысь Красильниковлэн музей-патераз куноосты ӵукнаысен ик пумитаны кутскизы. Туннэ Элькунлэн тӧроез валтӥсь спасателен тудвуэн герӟаськем югдуръя кенешиз. МЧС-лэн элькун управлениеныз кивалтӥсь ивортӥз: шаерын 468 коркаосы ву пыремын. Отын 2000-лэсь ятыр улӥсьёс, 462-ез соос пӧлысь пиналъёс. Тудвуэн сэрен курадӟо Эграын, Балезиноын, Пичи Пурга ёросысь Яган черкогуртын, Ижкарын, Глазовын. Улӥсьёслы юрттон вылысь уен-нуналэн спасательёс ужало. 170 котыр техника кыскемын. Тудвуэн сэрен юртъёссэс кельтэм муртъёслы огдырлы чаклам вить улон интыос дасямын. Кулэ луиз ке, эшшо 17-зэ усьтыны дась. Элькунлэн тӧроез пусйиз: югдур капчи ӧвӧл, сое чакласа возьыны кулэ. Кулэяськисьёслы юрттэт сётоно. Нош Эграын югдур сярысь вералоз Светлана Добрякова. Каргуртын улӥсьёс вутудӟон сэрен бадӟымесь ыштонъёсты адӟоно луизы. Ортчем арня пумын Лоза шур уй ӵоже шуак 18 ульчаосты вуэн тырмытӥз. Ву но пызь. Тӥни мар кельтӥз Тамара Ложкиналы пиез командировкае кошкон азяз. Ву кема пукиз ке, коркасьтыз потамез ӧз луы ке, сиёнэз но юонэз ки улаз мед луозы. 47 лет улӥсько ини татын, таӵеез ӧй на адӟы. Первый раз. Лоза шурысь ву ӝутскыны кутскемез Тамара апай ортчем кӧснуналэ ик шӧдӥз ини. Ярам, курегъёссэ, мерттыны дасям картовказэ коркаяз пыртыса вуттӥзы. Азбарын ву син азьын ӝутскыны кутскиз. Оло мае адӟоно медаз луы шуыса, Тамара апаез коркасьтыз Ижкарысь вуэм спасательёс поттӥзы. Таӵе вутудӟонэз эграослэн туж кемалась адӟемзы ини. Берлозэ Лоза шур 1979-тӥ арын шуэръяськем, но туэ кадь соку ыштонъёс вылымтэ. Вераны кулэ, вань службаос, районныйёс но, республиканскойёс, туж оперативно ужазы, сразу оперативный штаб лэсьтэмын вал и круглосуточное дежурство радъямын. Со ик юрттӥз югдурез син азьын возьыны. Арня ӵоже МЧС-ысь ӧнерчиос татын улӥзы но ужазы. Калыклы юон ву нуллӥзы, пиналъёсты садике, школае келязы, пумитазы. Туннэ нуналлы ву час куспын 1 сантиметрлы усе ини. Нырысь нуналъёсы ву туж зол ӝутскиз. Соин туж трос коркаос сюризы тудву улэ, али тудву часлы быдэ кошке. Вутудӟонлы Эгра ёрос администрациын дась вал, но таӵе шуг адӟон луоз шуыса ӧз ик малпалэ. 18 ульчаосын быдэсак ву люкаськиз. 112 коркаосы ву пыриз, 339 юртъёслэн азбаръёсазы. Ыштонъёслэсь быдӟалазэс эскерись куинь комиссия кылдытэмын. Вордӥськонысен соос изъянмыны шедем котькуд юртъере вуылозы. Котькуд изъян нимысьтыз ужкагаз дасямын луоз. Соответственно, у всех будет материальная помощь, я так думаю, что в разной сумме, потому что у кого-то полностью действительно был дом затопленный, вода стояла в доме, у кого-то придомовая только была территория, естественно, будет оказываться материальная помощь, только её размер, вот это всё будет решаться после составления актов. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 820 миллион манет вуоз Удмуртие сюрес возёсъя программаосты быдэстыны. Пуктэт кутэмын Россия кивалтэтын. 400 миллионэз кутэмын луоз Кам но Буй шуръёс вамен выж лэсьтон ужъёсы. Нош мукет люкетэз — сюресъёсты выльдыны. Бӧрысьгес федерациысь эшшо коньдон вуыны быгатоз. Улосъёс куспын люкемын луоз 32 миллиард. Та учыре лыдэ басьтӥськоз инвесторъёслэн кунэн валче ужаны мылкыдзы. Куазен сэрен ӝегало бусы ужъёс. Туннэ нуналлы 18 гектар муос ю-тысен киземын. Бусые потаны быгатӥзы Вавож ёросысь Ӝуё-Можга возёсын. Но вераны кулэ, пуксёнысен лыдпус воштӥськемын ӧвӧл. Мукетъёсыз эштосъёс трос аръем турынъёсты усыяло, узьымен муосты удобрениен узырмыто. Чылкак бусыосы но лыдъёсы потамын ӧвӧл на Камбарка, Кез, Кизнер, Красногорск но Яр ёросъёс. Ужъёс йылпумъяськем бере шутэтскыны. Вавож ёросысь «Луч» возёсын кема аръёс ӵоже ини сюлмасько ужасьёссылэн тазалыксы сярысь. Арлы быдэ 10-лэсь ятыр адями шаерысь пӧртэм санаториосын шутэтске, эмъяське. Анна Булдакова уно аръёс ӵоже возёс столовойын ужа. Кылзэ нюлымон ческыт сиён пӧраны быгатэмзэ котькудӥз татчы пырем мурт пусъе. Учкиськод ке, уж секыт ӧвӧл кадь, но кезьыт пӧсь ву, ӟырдам гур, быдэс нуналэз пыд вылын ортчытон тазалык вылын шӧдӥське ик. Солы санаторие мыныны мийым ӵектӥзы, кышномурт пумит ӧз лу. Мынам суставъёс туж висё вал бере, туж шумпотыса мынӥ. Живой бертӥ. Улэм-кутэм потса, мон дэтӥсько вал, мырдэм киосым но шумпотысалъясько вал. Ну, отын мар назначитӥзы, мон ваньзэ ортчи, конечно. «Луч» возёсын ужасьёслы таӵе луонлык туж кемалась сётӥське. Кӧня арысен, асьсэос но уг тодо, котьку но вал кадь, шуо. Озьы возёсын 10 ар ужам адями санаторие путёвка дунлэсь 30 процентсэ тыре. 20 арозь ужамын ке, 20 процентсэ. Нош солэсь но трос тыршемын ке, 10 процентсэ гинэ. 20 сюрсэн басьтӥськом ке, 2 сюрс тыро. Всё равно шӧдскымон мыным потэ. Кудӥз марым, уже несколько раз ветлэмын ини, одӥг пол гинэ ӧвӧл. Келяськом, кин ке вае ке выльысь, учкиськом, кызьы ужало адямиос. Ну, стараемся ваньзэс келяны. Мийым шутэтскыны ветлӥз Алексей Зайцев но. Возёсысь одӥгез устоез механизатор уг ватэ: гуртысь семья понна 20 сюрс манет — со бадӟым уксё. Уго татын шорлыдын уждунзы ӵапак сомында ик люкаське но. Дуно потэ, озьы уксё куштэм уг поты ук, жаль потэ. Кык арня где-то больше 20 тысяч мар-а но секытэ. Я компенсировать карыса. Мон тыри кылем арын, мар-а, четыре, опять тыри. Та дырлы санаторие ветлымтэ ужасьёссы кылемын ӧвӧл ни. Кинэ эмчиос лэзё, ваньзы одӥг, кык, куинь полэн но тазалыксэс юнматыны ветлылэмын. Куинь ар талэсь азьло та ӧръя коньдон вуыны кутскиз гурт ужъёсъя но сиён-юон поттонъя министерствоысь. Квота кык муртлы сётӥське. Со но азьлань, шуо возёс кивалтэтын. Ортчем арын, оглом басьтоно ке, 12 адями тазалыксэс юнматыны быгатӥзы. Али черодын куинь мурт. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Можгаын войнаысь нылпиослы синпелет пуктыны чаклало. Кичӧлтӥсьёсыз — «Дети войны» огазеяськонлэн ёзчиосыз. Война вакытэ вордӥськемъёслы сӥзем синпелетэз пуктыны вераськизы Можгаысь агропром колледжлэн азбараз. Памятникез лэсьтон 120 сюрс манет тыр усёз. Ужез радъясьёс вазисько юрттэт курыса. Чакламъёсъя, синпелет усьтӥськоз 22-тӥ инвожое, Быдӟым ож кутскон нуналэ. Туэ со дырысен 75 ар тырме. Туннэ быдэс Россиын «Георгиевская ленточка» акция кутскиз. 11 ар ӵоже ини, 22-тӥ оштолэзьысен 9 куартолэзёзь котькуд улосын Быдӟым Вормонлэсь пуссэ кузьмало. Кык арня ӵоже соосты Ижкарын гинэ 26 интыысь басьтыны луоз. Туннэ Вормонлы сӥзем лентаосты укмыс интыын кузьмазы. Удмурт кун университет азьын тыршись волонтёръёсын ӵош вал милям съёмочной группамы но. Марина Волкова Удмурт кун университетын дышетске, ачиз Шаркан ёросысь Мувыр гуртысь. Гуртазы ожысь ветеранъёс ӧвӧл ни, шуэ, быдэс ёросазы туннэ нуналлы куинь гинэ оже ветлэмъёс кылемын. Нылашез со сюлэмшугъяськытэ. Улонысь кошкем ожгарчиосты сӥлы карыса акцие котькуд ар пыриське. Соос али ичи кылё ини. Мынам тани прадедушкае вал, со фронтын вал, быдэс войнаез ортчиз, Волков Антон Ильич. Мон со сярысь исследовательской но гожъяй вал. Туж яраз мыным со выжыосме эскерыны. Туннэ гинэ Ижкарын 6 сюрс пала вормон пусъёсты сётыны чакламын. Георгиевской лентаез гадь бордазы нуллӥсьёслэн лыдзы арысь аре йылэ, шуо волонтёръёс. Тросгес студентъёс пӧлын. Нырысь ик со вера, егитъёс тодо но гажало атыкай музъеммес утисьёсты, историез. Георгиевский ленточка, ӟуч сямен вераса, со сыӵе синпелет луоз, кудӥз юрттэ милемлы вунэтытэк улыны сыӵе ож сярысь, сыӵе даурын али улӥськомы, куке тросэз компьютеръёсын выро но быгато пырыны интернет-ресурсъёсы, но уг учко война сярысь сюжетъёсты, фильмъёсты, кудъёсыз, мон малпасько, кулэ на учкыны, кулэ ми со сярысь тодыны. Вормон пус со огшоры кие керттон ӧвӧл, пусъё акциез радъясьёс. Кызьы но кытчы сюрем ошыны уг яра, солэн вань аслаз нуллон радлыкез. Та ленточкаосты нуллоно именно выше пояса, мар-а шуод. А если улынгес, со как бы неуважение луэ. Озьы ик сое яра машинаослэн яке салоназ поныны, стекло борды, отчы зеркал доры, яке антеннаяз. Но уг яра колёса борды, отчы ещё куяса маке. И если наштаське ке ленточка, сое воштоно обязательно. Сое уг яра сьӧдэн нуллыны. Ӝыны час куспын 300 пала лентаос кузёзэс шедьтӥзы. Кылем арын акцилэн нырысетӥ нуналаз 3000-лэсь ятыр георгиевской лентаос кузьмамын вал. Туэ эшшо но тросгес вал, шуо волонтёръёс. Светлана Конникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Ижкарысь кадет классъёсын дышетскисьёс, вуоно лётчикъёс но озьы ик огшоры классъёсын дышетскисьёс строен ветлонъя кужымзэс мертазы. Таяз арын ӵошатсконэ 15 школаос пыриськизы. Ваньзы та пиналъёс нырысь асьсэ ёросазы вормисе потӥзы. Строен ветлэм сяна, егитъёслы командирен сётэм командаосты быдэсъязы. Озьы ик паймытоно луиз дӥсен. Со понна Ижысь 81-тӥ номеро школаысь пиналъёс Быдӟым Атыкай оже пыриськем солдатъёслэсь формазэс дӥсяно кариськизы. Сое шедьтыны капчи ӧвӧл. Та ӵошатсконэз радъясьёс шуо: туннэ нылпиос мыло-кыдо кадет классъёсы дышетскыны пыро, улонзэс армиен герӟаны тыршо. Конечно, адӟиське, да, потому что милям очень тросаз дышетско, около 1000 мар адямиос. Весь ветло, потому что у нас много интересов, там разных по интересам. И морское направление вань, и лётное направление вань. То есть, вань, пожалуйста. Обязательно кулэ, потому что, ну, защищать кулэ асьме музъеммес. Кин будет защищать кароз? Только асьме. Та нуналъёсы шаерамы утялскон, чылкытатӥськон ужъёс мыно. Туннэ субботнике элькунлэн кивалтӥсьёсыз пыриськизы. Элькунлэн тӧроез Ижкарысь калык творчествоя юрт вӧзысь арамаез утялтонэ пыриськиз. Кияз мажесэн со тыршиз нылпиосын но ӵош ужась эшъёсыныз ӵош. Матысь кык арня ӵоже та шоркарын утялскон ужъёс мынозы. Александр Соловьёв отчы карысь вань улӥсьёсты пыриськыны ӧтиз. Азьланьын угось 1-тӥ но 9-тӥ май праздникъёс. Кун Кенеш азьын но гуждор син азьын вожектэ. Ужан тӥрлыкен киязы ураме потӥзы депутатъёс, аппаратын ужасьёс. Лымы шуна, сразу ваньмы потӥськом, корка котырын калскиськом. Ну и вот татын тоже сыӵе уж лэсьтыны кулэ. И вот туннэ ваньмыз татын, кин Госсоветын ужа, ваньмыз потэмын. И, наверное, корка бордын ке чылкыт луиз, ужаны но капчигес луоз. Азьпалан шутэтскон нуналъёс, ӧнерчиос куро: тэльёсы потыны мылкыдды ке вань, чаклаське лемтэйёслэсь. Арня ӵоже эмчиос доры шаерын улӥсь 134 мурт вазиськиз. Ортчем арен ӵошатыса, лыдпус кык поллы тросгес. Уногес лемтэйёсты вайизы Ижкарын улӥсьёс. Лаборатория эскеронъёс возьматӥзы: котькудӥз 10-тӥез кибы энцефалит висёнэз нуллэ, котькуд куатетӥез — боррелиоз через. Ватсалом на, лемтэй куртчиськон нырысетӥез учыр пусъемын 11-тӥ оштолэзе Уваын. Кибы куртчиськиз 7 аресъем пияш борды. Вань сюресъёс нуо лыдӟиськонниосы. Туннэ быдэс Россиын витетӥез «Библионочь» акци ортче. Солы луыса тросаз лыдӟиськон юртъёслэн но музейёслэн ӧсъёссы бер ӝытозь усьтэмын луозы. Ижкарысь Геннадий Красильниковлэн музей-патераз куноосты ӵукнаысен ик пумитаны кутскизы. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Ижкарысь Геннадий Красильниковлэн музей-патераз туннэ куноос ӧз бырылэ. Юртын ужасьёс «Библионочь» акциез ӵукна 10 часысен ик мытӥзы. Ужрад улсын асьсэлы тунсыкозэ бадӟымъёсыз но пичиосыз но шедьтӥзы. Уго туэ музейысь ӧнерчиос акциез киноен но мультфильмъёсын герӟазы. Асьмелы тодмо, что Удмуртиын, Ижкарын но лэсьтӥсько мультфильмъёс, удмуртъёсыз но, шумпотыса верано луэ. Соин ик темаез басьтӥмы мероприятимылы, и пичиосын тани ми учкиськомы туннэ мультфильм. Ӧтимы Анастасия Фертиковаез, суредасез, со возьматэ пиналъёслы мультфильмъёс кызьы лэсьтӥсько. Анастасия Фертикова компьютер пыр быдэстэм суредъёсты улӟытэ. Кемалась ӧвӧл удмурт мультфильмъёсты кылдытон борды но басьтӥськем. Геннадий Красильниковлэн музеяз вуэм нылпиосты нылмурт аслаз уженыз котыр ласянь тодматыны тыршиз. Но синйылтымон мукетыз: художникен ӵош пиналъёс асьсэос но мультфильм лэсьтӥзы. Соня Кашеваровалэн тани та писпуэз мультфильмын валтӥсь герой луоз. Киужзэ лэсьтон понна нылашлы ог 10 минут но пластилин гинэ кулэ луиз. Они пытаются создать сами мультфильм, самый-самый простенький, ну и понять, как вообще всё устроено в мультипликации. Мы уже птичку использовали, она у нас уже прилетела на сухое дерево, и потом на сухом дереве появляются листья. То есть много-много-много, и оно становится цветущим, крепким, красивым. Мар со сыӵе мультфильмъёсыз, конечно, тодо, но вот кызьы сое кылдыто, соос вряд ли тодо, тодо. Но туннэ тани, туннэ мероприятие бере, конечно, соос валалозы, тодозы табере. И садике бертыса, соос асьсэос вырозы ини мар ке но тупатыны. Туннэ «Библионочь» акци улсын шаерысьтымы тросэз музейёс но лыдӟиськонниос бер ӝытозь ужалозы. Кылсярысь, Геннадий Красильниковлэн музей-патераз нуназе бере эм но юм но инкуазь кужымез шӧдонлы сӥзем кенешон ортчиз. Ӵапак али нош егитъёс понна удмурт кино учкон ӝыт мынэ. Анастасия Тутаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵуказе улыса пучы арня. Православной христианъёс Иисус Христослэсь Иерусалиме пырон нуналзэ пусъёзы. Со 12 быдӟым праздникъёс пӧлысь одӥгез, арлы быдэ Быдӟым нунал азьын ортче. Та нуналэ вань православной черкъёсын службаос ортчо, отчы уно адямиос лыкто, киосазы пучыос. Ижкарысь святитель Николайлы сӥзем черкын удмурт служба ортчоз. Котьку сямен, со кӧснуналэ ӝытазе но арнянуналэ ӵукна радъяськоз. Берпуметӥез ивортонмы. Ижкарысь Октябрьлы 10 ар нимо ульчалэн ог люкетэз шутэтскон нуналъёсы ворсамын луоз. Татын велосипедъёсын ӵошатсконъёс ортчозы. Ворсамын луоз 9 Января урамысен Вормонлы 40 ар ульчаозь сюреслэн люкетэз. Татӥ ортчыны уз луы кӧснуналэ 14 час но 30 минутысен, арняе 10 часысен. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись арнялэн берпуметӥ ужан нуналыз. Пумиськом вордӥськонэ ӵукна. Ӟеч луэ.